De transatlantische slavenhandel begint in de 16e eeuw. Met slaven valt veel geld te verdienen en ook Nederland wil een graantje meepikken. Er ontstaat een lucratieve driehoekshandel tussen Europa, Afrika en Noord- en Zuid-Amerika, inclusief het Caribische gebied. Schepen vertrekken uit Amsterdam, bomvol met handelswaar, vuurwapens, buskruit, ijzer en textiel. Die spullen ruilen de Nederlanders voor slaven. Hele dorpen worden door Afrikaanse handelaren met veel geweld overvallen. Met honderden gaan de mensen de donkere scheepsruimen in voor een maandenlange overtocht naar Amerika. De omstandigheden zijn erbarmelijk. De slaven zijn geketend en krijgen amper eten en drinken. Velen sterven onderweg. 15% overleeft de reis niet. De overlevenden moeten onder beestachtige omstandigheden werken op plantages in het Caribisch gebied, Suriname en Amerika. Op de terugtocht naar Nederland vullen de schepen hun ruim met wat tot slaaf gemaakte Afrikanen op de plantage verbouwen, zoals suiker en katoen. Rond het jaar 1700 zijn slaven het voornaamste Afrikaanse exportproduct. In 1863 komt een eind aan de slavernij in de koloniën van Nederland. Hoeveel Afrikanen gedwongen naar de Amerika's zijn afgevoerd is niet precies bekend. Schattingen variëren tussen de 11 en 20 miljoen mensen. Naar schatting heeft Nederland rond de 550.000 mensen verhandeld. Ami ta Jean Maduro, ta ku masha beneplácito mi ta para aki pa sinti e programa aki i alabes sirbi komo moderadó pa e loke mi ta deseá i loke ta un tremendo debate. Awe nos a sigui e petishon di Nashonnan Uní pa reflekshoná tokante komersio transatlantiko di sklabitut. Un akto denominá komo e krimen mas grandi kontra humanidat ku mundu a konosé. E reflekshon tambe ta enserá pa nos para ketu na su abolishon i dialogá kiko tur esakinan tin komo konsekuensia pa nos awe. E komersio den hende aki a kontinuá mas ku kuatershen aña i mas ku diesinku miyon hòmber, muhé, mucha a bira víktima di e komersio trágiko aki ku e kapítulo mas dehumanisante ku historia humano konosé. I tur aña, dia 23 di mart, ta rekordá tur nos ansestronan ku a bira víktima di e komersio transatlantiko. Naturalmente esaki ta oportunidat pa nos honra nos ansestronan ku a sufri i muri na man di esnan ku tabata doño di e komersio aki i ku a bira riku di esaki i hasi nan pais tambe riku basá riba e komersio aki. E dia aki tambe ta pa konsientisá nos mes tokante peligernan di rasismo awendia. Nos aki na Kòrsou mester puntra nos mes kon nos komo pueblo mester deal ku e fenómeno aki. I awenochi nos lo para ketu en partikular riba loke e susesonan a kontesé i kiko esaki ke men pa nos awe pa medio di e debate ku e título Reparashon, sí òf nò? E aktividat aki ta organisá pa UNESCO Kòrsou, Museo Kas di Pali Meishi, Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut. Laga nos puntra nos mes promé kiko ta reparashon. Masha en general e ke men e akshon di drecha algu malu ku hasi na un grupo dunando bèk òf dunando di un otro forma, di asistensha na esnan ku a sufri di e daño kometé kontra di nan. Den e debate djawe-nochi kada ken lo amplia i òf enfatisá su parti i definishon di e motibunan dikon Kòrsou mester eksigí reparashon pa e krueldatnan kometé den e periodo di sklabitut mará na kolonisashon òf dikon no mester eksigí esaki. Esei ta e asuntunan prinsipal. Nos debatantenan, manera mi a menshoná, señor Elstak i señor Arrindell. Meta di e enkuentro djawe nochi shonnan, unu, ta pa nos para ketu na e periodo kruel di dehumanisante ku a tuma lugá kasi kuater siglo. I despues ku Minister di Enseñansa komo presidente di unesco lo habri e enkuentro aki, nos lo pasa un fragmento kòrtiku di dos pelíkula pa tur hende komprendé di kiko nos ta papia ora nos ta dialogá tokante komersio transatlántiko i su konsekuensianan i Kòrsou su ròl den esaki. E fragmentonan aki ta saká for di pelíkulanan Amistad i tambe Roots. Tambe ta mustra dos ehèmpel di biahenan kaminda e promé porta e tempu ei tabata Kòrsou. I e dokumentonan aki ta saká for di database slavevoyages dòt org. Di dos meta ta pa nos reflekshoná kiko esei ke men pa habitantenan di Kòrsou awe, di kua un mayoria ta desendensia afrikano. Kolonialismo no a krea bienestar pa un mayoria di e pueblo aki, al kontrario. Pregunta ta, nos mester eksigí reparashon pa nos por superá dañonan así, sí òf nò? T'esei nos ta bai diskutí awe nochi, shon. Te ainda nos no tabatin un diskushon públiko tokante e tema akí. Pues nos ta kuminsá diskutí esaki riba e dia internashonal aki ku e meta pa sigui na diferente manera pa dialogá riba e temanan manera esaki. E di tres punto ta tende di públiko di boso mes kiko ta e aspektonan ku mas nos mester pone atenshon riba dje den futuro ora nos sigui dialogá riba e temanan. Personan, permití un rato di splika e reglanan di e anochi awe. Kon e programa tin kada den otro dje forma aki. Bes ki Minister di Enseñansa lo a habri e debate aki komo presidente di UNESCO di Kòrsou, manera mi a menshoná, djei nos lo tuma un minüt pa nos rekordá nos ansestronan ku a muri kruelmente den e komersio transatlántiko i pa pidi pa nan duna nos e sabiduria pa nos por sana di e terorismo ku nos hendenan a pasa den dje. Djei e debate ta sigui. Promé, tantu señor Elstak komo señor Arrindell ta haña ocho minüt pa trese nan puntonan di bista dilanti. Despues nos ekspertonan ta haña dos minüt pa hasi pregunta na kada di e debatantenan. Nos ta haña e ocho pregunta ku kada debatante mester kontestá. Despues ku ekspertonan trese den sinku minüt nan punto di bista riba e tópiko usando tambe argumentonan ku a bin dilanti si esei ta nesesario. E meta ta pa e públiko tambe por haña mas tantu argumento posibel. Seguidamente e públiko por hasi nan pregunta i reflekshon. Pues públiko, prepará boso preguntanan tambe delantá. Tin dos persona ku ta kana ku mikrófono pa asina yega serka boso den momentu di hasi pregunta. Komo moderadó lo mi kòrda kada persona dje forma aki ku bo tempu ta yegando. Lo mi no lo mi keda diskreto, pero sigui mi ora mi bisa bo tempu a pasa, el a pasa. Oke? Lo no tin pousa. Ta p'esei for di komienso boso haña konsumo pa asina bo keda sinta nèchi na bo lugá asina i disfrutá di e nochi. Pues, permití mi pa nos kuminsá ofisialmente. Mi kier a invitá Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i tambe Deporte, señor René Doorn, pa e di duna apertura na e seshon di debate. Kuminsá, señor René Doorn. Bon nochi, presentenan. Pa mi naturalmente un placer di ta akinan awe nochi. Pa duna apertura na e anochi aki y tambe un hecho asina historico pero cu a marca un pagina preto den historia. Anto en berdad mester tin reparacion, anto awe nos ta cuminsa cu esey. Un bon nochi na miembronan di Parlamento presente, un bon nochi na nos expertonan cu ta ei pa hiba e debate y un bon nochi na tur presente. Awe, 23 di augustus, e dia internacional proclama pa UNESCO pa recorda comercio transatlantico di sclavitud y su abolicion. E kurashi di e hende muhé i hende hòmber ku a lucha pa abolishon di komersio komo un promé stap pa kibra sklabitut mes komo un sistema di opreshon i violensia, teror den un sosiedat. No por wòrdu lubidá nunka. Nos ta obligá pa duna honor na tur e hendenan aki ku a lucha pa e abolishon aki. Pero tambe nos tin ku para ketu na tur e diesinku miyon hendenan ku a keda ranká for di nan pais i nan famianan i nan kontinente pa tabata esklabo. Nos mester rekordá e komersio transatlántiko di sklabitut i kiko el a nifiká pa ku formashon di sosiedatnan rònt mundu i práktikamente e formashon di e diaspro afrikano. Kada hende mester ta konsiente ku mester evitá sklabitut den kualke forma, pero tambe mester evitá rasismo. E balornan ku ta bin dilanti den kada lucha ku a tuma lugá na diferente parti di mundu i na Kòrsou pa abolí sklabitut, ta kargá ku e inspirashon pa por lanta para kontra kualke forma di inhustisia rasial i sosial, diskriminashon i òf prehuisio pa por heredá esklabitut. Den kuadro di reflekshon aki nos mester para ketu spesial na loke komersio transatlantiko ta ke men pa Kòrsou. Kòrsou a sirbi komo un depósito di persona sklabisá pa Hulanda i su kompania West Indische Company. E meta ta pa nos dediká atenshon riba e importansia di e konosementu aki den kuadro di e proseso di emansipashon di nos komunidat. Sigui ku e proseso di diálogo tokante periodo di sklabitut i su impakto den nos komunidat. Krea material edukativo pa diskutí na skol i den barionan. Logra haña rekomendashon di kiko mester pa nos oumentá nos outosufisiensia. Den e diálogo, puntra nos mes ku pa logra outosufisiensia nos mester eksigí tambe reparashon. Den resto di Karibe tin hopi diskushon kaba riba e tema aki. Nos tambe mester fiha nos posishon. E manera ku nos ta bai reflekshoná awe nochi tokante e Dia Internashonal aki ku tur ku e tema reparashon, nos mester eksigí komo pais si mester bin reparashon si òf nò. Dikon nos mester start e diálogo di reparashon aki? Tin stapnan grandi ku mester hasi pa bo sigurá bienestar di nos pueblo. E desaroyo ta stanká pa un mayoria di pueblo, en partikular e pueblo di dependensia afrikano. Mester di sumanan kuantioso pa por superá e retraso. Reparashon por ta un solushon. Manera paisnan den Karibe huntu ku Caricom a kuminsá debatí riba e tema di reparashon kaba, nos mester kuminsá ku e diálogo ainda. Awe nos ta hasi e komienso aki. Nos tin ku para ketu i puntra nos mes ku lokual Hulanda a duna nos na sosten finansiero te dia di awe dentro di e kuadro di Statut realmente a yuda nos komo pueblo kibra e atraso di desaroyo. Reparashon tin un aspekto interno i eksterno. Nos mester diskubrí tokante ámbos, nos mester diskutí tokante ámbos liña. Mi ta deseá bosan tur hopi éksito ku e debate aki. Na base di e diskushon tokante reparashon ta sinta e diálogo kon nos ta sana nos mes di un krueldatnan ku a keda den nos sosiedatnan i ku a pasa di generashon pa generashon. Boso rekomendashonnan lo yuda nos komunidat ku e diskushonnan aki pa nos yega komo pueblo na un punto di bista i aktua na bienestar di e pueblo aki. Danki. Danki, señor Doneido. Permiti mi coregi, señor mi tin un par di un par di persona ku duna mi feedback, a menciona 23 di maart hoy. Mea culpa. Riba 13 augustus naturalmente. Anto mi a kustumbrá kuné komo miembro di famia, anto mi tin un kòrda ku tambe ta den parlamento, Maria, mi hermana, tambe ta konosé representando Staten tambe. Bon bini. So na manera mi a menshoná na komienso awor, nos ta bon para ketu ratu dedikando un minuut di silensio na nos ansestronan ku a sufri i a pèrdè nan bida durante e periodo horendo aki. Mi ke pidi un i tur pa nos basa esaki den nos forma tradishonal, dedikando un minuut di silensio na nos ansestronan ku lo bay kuminsá n'e momentu. Danki pa boso a kuminsá naturalmente di lesa CV di nos dos debatantenan. Di kuminsá mi amigu señor Franklin Max Elstak, kende a nase na Semarang, Indonesia, dia 21 di mart 1949, viudo entre 1999 i 2003, i na 2003 el a kontraé matrimonio Atrobe. Pa loke trata su estudionan, mi ta pasa di di un forma kronologiko di 1966 te ku dos bintiun, binti bintiun, sorry. El a studia na Sint Thomas College, Mulo A, Radulphus College, ABS, Acto di Kapasidat pa loke ta trata LO, Leraaropleiding Handarbeid, Volledig Bevoegd Onderwijs, Acto di Kapasidat tambe pa Leraaropleiding Spañó, meskos tambe di dos grado, estudio di dos grado pa loke ta trata geografia i tambe historia. Estudio di historia di Karibe, meskos tambe maestria den onderwijskunde. Pa loke ta trata su karera komo profeshonal, maestro na Sint Jozef School Barber, maestro skol básiko De Costa Gomez College, docente Geografia y Historia na Sint Thomas Mavo, meskos Geografia y Historia na Zwijsen College, Avant Mavo Marnix, Academia Pedagogico den dia y tambe estudio di anochi, Maria Immaculata Lyceum y ultimo añanan docente di Geografia na Abel Tasman College. Bon bini na nos prome debatante señor Elstak. Fuerte aplauso p'e. Naturalmente na mi man robes mi tin Dòkter Andres Dennis Arrindell, un hoben cu mi ta sumamente orguyoso di dje, apesar di con tambe. E ta el a logra su MBA, ta un ekonomista dinámiko. Un di e áreanan di enfoke di su investigashon ta sientífiko. Su investigashon sientífiko ta influenshá mentalidat, esta mindset, riba resultadonan ekonómiko. Den su fushon na Think to Do Institute, Dennis ta liderá un investigashon nashonal riba e mentalidat di nos pueblo, den kual mas ku mil hende a partisipá. Su CV ta basta amplio pero el a skohe pa un abreviashon dje forma aki. Ok, fuerte aplauso pa nos amigu Dennis. I nos ta bon kuminsá. Pa mi presente pa boso dilanti, señor Max Elstak ta pro e reparashon i Dennis ta kontra e reparashon. E ta bon? Nos ta kuminsá. Señor Elstak, ta keda na boor di ocho minuut pa bo divulgá pa nos dikon eksigí reparashon. Na primer lugar danki Eugène pa e oportunidat. Sala presente tambe danki pa skucha mi. Mi ta bay. purba pinta un kuadro internashonal pa hustifiká, splika, na promé lugá dikon reparashon, anto na di dos lugá mustra desaroyonan ku ta tumando lugá den mundu en konekshon ku reparashon. Na aña 1993 a organisá e promé konferensia riba e tema reparashon na e siudat Abuja na Nigeria. E abogado ingles Anthony Gifford a boga pa reparashon na afrikanonan pa sklabitut ku nan ansestronan a sufri. Na e konferensia ei a kristalisá e famoso Abuja Declaration ku ta urgi komunidat internashonal pa rekonosé ku tin un debe moral pa ku pueblonan afrikano. Pues segun Gifford, reparashon na afrikanonan i nan desendientenan ta ankrá den e prinsipio fundamental di hustisia. Desigualdat kometé awe kontra afrikanonan sea na Afrika òf den diáspora ta kontinuashon i konsekuensia di 400 aña di violashon di tur derecho humano durante sklabitut transatlántiko. Segun Gifford, mester rekonosé ku sklabitut transatlántiko tabata un krímen kontra di humanidat, meskos ku a rekonosé apartheid na Suráfrika komo krímen kontra di humanidat. A katalogisá apartheid komo e krímen kontra di humanidat i un menasa pa pas. Di e forma ei por a imponé sanshonnan internashonal kontra di e régimen na Suráfrika. Pues e eksigensia pa hustisia pa e afrikano ta base riba e siguiente konsiderashonnan. Gifford a bisa, Kaptura, sklabisashon i transportashon masivo di afrikanonan ta e krímen mas horendo registrá den historia di humanidat. Nunka e perpetradónan ku a kometé e krímen aki no a paga niun sorto di kompensashon na ningun víktima. Konsekuensia di e krímen ta sigui ta masivo, tantu pa loke ta trata enrikesimentu di e desendientenan di e poder kolonial komo empobresimentu di Afrika i desendientenan afrikano. Kaminda tin un derecho tin un forma pa materialisá e derecho ei. Una bes funda e derecho ei bon den prinsipionan legal ku ta akseptá den komunidat internashonal, lo haña maneranan pa su ehekushon. Anto aki mi ta spuna algun ehèmpel djesei. Despues di Dos Guera Mundial, Tribunal di Guera di Nuremberg a husga i dikta huisio a base di prinsipionan legal nobo, no eksistente te na e momento ei, pero ankrá sí den prinsipionan di hustisia. Abogadonan internashonal ta konsiderá ku Tribunal di Nuremberg no a krea lei nobo, sino a konfirmá konseptonan di kriminalidat internashonal aseptá ya pa siglonan largu. A definí genosidio komo kualker akto kometé ku intenshon di destruí, sea parsial òf kompletamente, un grupo nashonal étniko, rasial òf religioso. Historiadornan, tantu afrikanosentrista komo eurosentrista, ta koinsidí ku invashon di teritorionan afrikano, kaptura masivo di afrikanonan i e horor di e pasashi transatlántiko ta violashonnan flagrante di tur leinan internashonal. Lei internashonal ta rekonosé derecho riba reparashon. Reparashon mester eliminá tur konsekuensia di e akto ilegal i restablesé e situashon ku ku tur probabilidat no a eksistí si no a kometé e akto ei. Konsekuensia ta, por ehèmpel, ku na 1952 Alemania a paga 222 miyon dòler te ku 2010 na Israel pa entre otro restablesé 500,000 hudiu ku a hui pa nazinan. Na 1990, Austria a paga 25 miyon dòler na sobrevivientenan di Holokousto hudiu. Inglatera a paga basá riba e lei britániko di kompensashon eksterior, Bulgaria, Polonia, Hungria, Egipto i Rumania. I por último, na 1825, Haiti a kuminsá ku un pago di 150 miyon frank di oro na Fransia komo kompensashon. di un supuesto pèrdida di entrada dor di e Revolushon Haitiano di 1791, algu ku Haiti a kaba paga te na 1947. Na 2009, Mauritius a establesé un Komishon di Bèrdat i Hustisia, Truth and Justice Commission, ku e mandato pa hasi un investigashon di e legado di sklabitut na Mauritius. Mauritius a bira asina e promé pais na mundu ku a instalá un komishon ku un mandato ku ta kubri un periodo di mas di 370 aña, for di 1638 te ku 2009. E komishon a saka su relato na 2011 i a dokumentá aspektonan relevante di sklabitut. E relato ta rekomendá promoshon di un rekonsiliashon nashonal dor di promové i mantené e memoria di sklabitut i duna un rekuento mas inklusivo di historia kultural di Mauritius. Alaves nan ta rekomendá pa mantené e tradishon i herensia sosial kultural di Mauritius komo un estado no elitista, no rasista i ku ta inspirá demokrasia i empoderá tur siudadano di orígen afrikano malesiano. E komishon a dal pasonan firme pa atkerí mas konosementu di e inhustisia históriko di sklabitut i trafikashon di hende pretu i tur e otro krímennan kometé. Sega nos den Caribe, Caricom a instalá na diesnuebe ku ta instalá na 1993 pa stimulá, fortalese i fortalesé relashonnan ekonómiko entre paisnan miembro, a instalá na 2013 un Caricom Reparation Commission. Max, danki di ku interumpí bo, pero na mi parecer a substansiá sufisientemente pa nos por sigui teniendo kuenta ku tempu tambe. Ta kere mas i mas grato. Pues, den forma aki señor Elstak a kaba di elaborá su argumentonan substansial basá riba loke, basá riba su reakshon di si mester bin reparashon. Ta momento awor pa señor Arrindell laga nos tende komo ta bin elaborá bo argumentonan pakiko no mester reparashon. Ta bai. Ta bèrdat ku mester konosé historia pa sa unda bo ta pará i ta na unda bo ke bai. I ta netamente riba e punto aki mi ta kere nos mester pensa hopi bon den ki direkshon nos ke bai pa ku nos futuro. Pa ami e proposishon di reparashon tin algun problema hopi serio kuné. Na promé lugá e ta kultivá i reenforsá un kultura di viktimisashon. Na di dos lugá e ta basá riba un perspektiva di historia robes i limitá. Laga mi kuminsá splika kiko un kultura di viktimisashon ta enserá. Un kultura di viktimisashon ta ense ta trata di tira falta di tur kos riba faktornan eksterno. I asina ke sugerí ku nos mes no ta para responsabel pa nos aktonan di awe i mañan. En bes di siña hende kon ta mehorá nan sirkunstansianan i realisá progreso den nan bida, e enfoke di e kultura di viktimisashon ta pa promové e pensamentu ku un gran mayoria di nos poblashon no por ehersé influensia riba nan mes destino i ku nan ta prizonero di sirkunstansianan ku a tuma lugá siglonan pasá. Pues, pa eksigí reparashon pa kosnan ku a pasa siglonan pasá, de fakto ta manda e señal ku nos mes hendenan no por logra nada sin yudansa di pafó. Na di dos lugá, e moveshon di reparashon ta promové un punto di bista riba historia robes i sumamente limitá. Ta krea e impreshon ku e instituto di sklabitut tabata algu ku europeanonan a bini kuné i pa motibu di rasismo a sekuestrá afrikanonan. E punto di bista aki ta ignorá e echo ku no ta tin niun rasa, niun nashon, niun poblashon den historia ku no tabata praktiká e instituto di sklabitut. Den Beibel mes nos por tuma nota di e historia di Abraham, e fundador di loke awe ta e religionnan kristian, islam i hudiu. Ora Abraham no, ora Abraham su kasá no por a haña yu, nan a disidí di laga Abraham drumi ku su katibu, Hagar, pa asina Abraham por a haña un yu i por a kumpli ku su promesa ku el a hasi na Dios. Niun hende no a puntra Hagar si e ta keda drumi ku Abraham. E tabata un katibu i e no ta tin nada di bisa. Awor ban analisá e orígen di e palabra slave na ingles òf slaaf na hulandes. E palabra aki tin su orígen di e pueblo eslavo den region di Oost-Europa ku by the way tabata hende blanku. Pa e simpel motibu ku e hendenan aki no por a defendé nan mes na drechi, e pueblo eslavo a bira e fuente prinsipal di katibunan pa europeanonan i Mongolia pa siglos. Katibu eslavo tabata asina komun ku e nòmber di e pueblo aki a bira e palabra pa katibu na diferente idioma. Un otro ehèmpel ménos konosí ta e komersio berberisko di katibunan. E berberiskonan tabata un tribo, un pueblo di Nort Afrika ku tabata sekuestrá entre otro europeanonan pa bende den e merkado di katibu den Nort Afrika. I asina ki mi ta bin na e tópiko di Afrika mes. Nos tin ku para ketu na e echo ku pa loke ta trata sklabitut transatlántiko, europeanonan mes no tabata por kapturá katibu den Afrika. Nan tabata kumpra nan riba e merkado di katibu na Afrika, serka afrikanonan. Pues, si bèrdat nos ke ta hustu, nos lo mester bai buska haña sa ken ta e desendientenan di e afrikanonan ku tabata enrikisé nan mes ku e komersio aki i eksigí reparashon di nan tambe. Por ta masha bon ku tin hende den e sala aki mes ku ta desendiente di e grupo aki sin ku nan sa. E loke mi ke trese dilanti aki ta pa ilustrá ku e instituto di sklabitut no tabata nada úniko den e historia di humanidat. Loke tabata úniko ta ku na dado momento e poder mas grandi na mundu di e tempu ei, Inglatera, a disidí boluntariamente di abulá, abolí, e instituto aki. E motibunan dikon Inglatera a disidí di hasi esaki ta kompliká i interesante, pero por konkluí ku esaki tabata e resultado di e Era di Iluminashon, De Verlichting, The Age of Enlightenment. Pues, pa promové e pensamentu ku e instituto di sklabitut tabata algu di Europa kontra di Afrika òf di hende blanku kontra di hende pretu, ta un perspektiva di historia robes i e ta un perspektiva di historia limitá. E meta final di reparashon ta pa realisá progreso sosial i ekonómiko pa desendientenan di sklabitut transatlántiko. Si esaki ta e meta, nos tin ku puntra kon un hende ta realisá progreso sosial i ekonómiko. E kontesta ta simpel, dor di tuma e inisiativa pa ofresé solushonnan pa problema di otro hende den merkado. Solushonnan ku otro hende ta dispuesto pa paga p'e den merkado. Solushonnan ku ta resolvé problemanan di awe i mayan. E merkado no ta interesá den inhustisianan di nos pasado. E merkado no ta interesá den problemanan di ayera. Pues, si nos ke realisá progreso sosial i ekonómiko, nos tin ku laga lòs di e kultura di viktimisashon. Laga lòs di inhustisianan di pasado i hinka nos energia den kosnan ku tin e potenshal pa konstruí un futuro próspero. Al final di dia, esaki ta loke nos ansestronan lo ta ke pa nos. Pa nos komo pueblo tuma nos destino den nos mes man i konsentrá riba e oportunidatnan favorabel pa nos futuro. Masha danki! Danki na bo tambe Dennis, na bo forma naturalmente di substansiá e ponensia pakiko no reparashon. Nos ta ban awor pa nos panelistanan. Manera mi a splika, kada panelista ta hasi un pregunta na Max i un pregunta na Dennis. Mi ta kuminsá primeramente ku señora Suzy Camila Römer ku su dos preguntanan. Sí, bon nochi. Danki. Mi kier a puntra señor Elstak, den for di kua akshonnan e ta pensa ku e reparashon mester konsistí? Den kua akshonnan konkreto? mester tin in place pa e rekuperashon tuma lugá. Anto señor Arrindell mi kier a puntra dikon segun dje Hulanda no tini sikiera ko-responsabilidat pa e struktura real di estado di retraso sosial ekonómiko ku nos pais ta den i e kapitalismo liberal ku e ta propagandá te awe ku e proyekto di reformanan. Ok, señor, mi ta bai un rato ori. Kòrda kòrda e preguntanan, bo kontestanan. Nos ta bini riba nan un bes aki. Mi ta bai na mi man robes ori ku e siguiente preguntanan, señora Professor, señora Rosemarie Allen. Ok, bon nochi. Hopi interesante e debate. Mi pregunta pa Max Elstak ta relashoná ku e papel ku grupo étniko afrikanonan a hunga den e komersio di sklabitut i kaminda bo ta mira mas i mas e diskushon ta bin tambe ki kon pa envolví nan tambe den e parti di reparashon ei, kon bo ta mir'el e esena. Anto pa señor Arrindell importante ta bo ta papia di e cultura di di victima, con bo ta midi esey? A base di kico bo ta bin, ki ta e criterianan pa bo bini cu locual bo ta yama e cultura di victima cu bo ta menciona cu nos ta den? Ok, pues mi ta propone pa nos bai, nos no bai mucho leu for di e preguntanan, pues na momento aki nos ta bai tuma dies minuut, sinku minuut lo enserá reaccion riba señora Suzy su preguntanan y sinku minuut despues riba señora Rosemarie Allen su preguntanan. Max? Ok, e pregunta di danki pa e pregunta señora Reumer. Kua akshonnan reparashon ta tuma? Naturalmente, si bo mira e eksperensia ku nos tin kaba ku reparashon despues di di dos guera mundial, bo ta ripará ku el a konsistí pa loke ta trata Estado di Israel di pago konkretamente di sèn. A pasa sèn over di Alemania pa Israel. Anto, name it no, Israel no tabata eksistí komo estado. Durante di dos Guera Mundial, e Estado Israeli a wòrdu lantá te na 1948, no tabata eksistí. Esei ta un. Di di dos lugá, reparashon por konsistí tambe di ayudo na un pais. E por ta ayuda tékniko, e por ta por ta ayudo di di kualke otro índole di enseñansa, por ehèmpel, esei tambe ta un forma di reparashon. Otro forma di reparashon ku tambe a wòrdu ehekutá ta Hiba bek loke bo a kue. Den epoka kolonial tin varios artefakto ku a pasa di for di e kolonianan bai e paisnan ku a kolonisá nan. Des entrega bek di loke a wòrdu kohe tambe ta un forma di reparashon. Ok, danki Max. Señor Erdel. Sí, danki pa kontestá riba e pregunta di señora Römer. Pa loke trata e ròl di Hulanda, e manera ku ami ta mira esaki ta un siklo di un siklo kaminda no ta Hulanda nesesariamente ta por bisa awor si ta Hulanda ta imponé, pero e manera ku ami ta wak mas tantu ta sinti. Kòrsou ta den un siklo ku kada bes tin malgastamentu di sèn i hinka sèn den kosnan ku no ta produktivo, kosnan ku no ta invershon. I kada bes ora e barku ta pega, ta bai bèk Hulanda pa pidi sèn, pa roga pa sèn, i e rei ta yama esei imponé. Dus mi ta kere un ehèmpel históriko di esaki ta e temporada di offshore kaminda Kòrsou tabata haña na su pik mas ku 400 miyon pa aña i al final, Nos no a nos no a kere ku nada di esaki pasobra tur e sèn a wòrdu gastá na paga ámtenar, na lanta stichting, etc. I no a hasi niun invershonnan produktivo i despues di algun aña tur e sèn a kaba atrobe i mester bai Hulanda bèk. Nos a no mira No, no, si. Señora Suzy ke enfatisá den mas e pregunta? Mi no hasi pregunta unda nos tin ku buska kulpabilidat di Kòrsou. Mi hasi pregunta dikon segun señor Arendal Hulanda no tin sikiera koresponsabilidat pa e struktura real di estado di retraso sosial ekonómiko ku nos pais ta den. Manera mi a indiká awor e kaba, ami ta wak, ami ta wak ku nos tin tur e oportunidatnan, nos haña tur e oportunidatnan pa avanse ekonómiko. I kada bes ora un kos ta bai, ami no tin ta mira ku nos tin sufisiente oportunidatnan ku e toolsnan ku a wòrdu duna na nos pa realisá e metanan ekonómiko. Dus ami no tin mira ku Hulanda awor ki ta ko-responsabel pa nos situashon. Ok. Max, nos ban pa señora Ellen su pregunta. Danki pa e pregunta, señora Ellen. E ta un pregunta hopi al kaso, pasobra atrobe bo ta mira ku ta trata di tur manera di enbolbí, laat bisa, gruponan étniko afrikano den loke a a transkurí na Afrika, pa loke ta trata kaptura i Transporte di e hende afrikano sklavisá. Kolaborashon bo ta haña den tur nashon bo ta haña kolaborashon. Si nos wak di dos guera mundial ta tin hulandesnan ta kolaborá ku nazinan pa saka hudiu for di por ehèmpel Hulanda for di Europa pa manda nan e kamponan di konsentrashon. Dus kolaborashon ta algu ku ta eksistí normalmente. Loke a empeorá e situashon na Afrika sí ta e echo ku dor di introdukshon por ehèmpel di armanan a fomentá guera bou di gruponan étniko afrikano pa di e forma ei den e gueranan ei bo a haña hendenan ku ta wòrdu tumá prezu pa despues por sklavisá nan. Dus e e echo ku a fomentá guera na Afrika e E fomentamentu ei a bini di faktornan eksterno dor di kolonisashon europeano. A fomentá guera di moda ku gruponan étniko na Afrika a bringa kontra di otro i despues esun ku gana, por ehèmpel, ta kapturá i entregá òf bende ku e kolonisadó europeo. Esei sí mester bisa dus ku Hoop e kolonialismo a fomentá gueranan bou di gruponan étniko i desartikulá e sosiedat afrikano na gran eskala. Danki, señor Estak. Señor Arenal, e pregunta komo ta midi? Sí. Ta mira i midi e kultura di viktimisashon riba un nivel personal por mira ora e hende ta adoptá su mes asina, ta komportá su mes asina, ta ora ta tira falta riba tur kos ku ta pas'é riba faktornan eksterno, sea ta gobièrnu, su bisiña, of what loke sea, su doño di trabou etc. Pero mi ta kere un ehempel mas clave di esaki, loke nos mira na Corsou, ta loke gobierno mes ta haci. Cada bes si gobierno ta trata ta traha un rapport economico of ta pidi sèn pafó, nan ta bisa semper nos estado di nos economia ta malo pasobra Venezuela tin cos ta pasando na Venezuela, tin tin covid ta pasando, semper ta otro cos afuera. Nunca bo no ta lesa pa motibo di mal gobernacion y corupcion, nunca bo no ta lesa esei. Esei ta un bon ehèmpel di e kultura di viktimisashon ku nos gobièrnu mes, ku no nesesariamente e gobièrnu aki, pero kon gobièrnunan en general, semper ta boga p'e ku semper nan ta nunka no ta tuma responsabilidat riba nan mes. Rose, kier agregá algu tòg riba su reakshon? Mi ta puntra mi mes si esaki no ta un legado tambe di sklabitut, pasobra si bo a siña tur e tempu pa dependé riba un otro, I na dado momento, asta ora bo haña libertat, esei ta pone ku bo no ta tuma, no, bo no por tuma desishon di bo mes. So bo kòrda bon, den e sosiedat di Kòrsou ta te na diesnuebe kuarenta i nuebe hendenan haña derecho pa bai vota, pa vota pa nan hendenan. Tur e tempu ei ta otro hende tabata disidí. Bo ta kere esei ta forma un karakter ku ta keda pasá di generashon pa generashon? Dan esei ta un punto hopi interesante señora tin un meneer Gilbert Wahu ku a yega skibi over di esaki i e ta e ta deskribí Kòrsou den kuater ola di dependensia. E promé di e katibu ku e relashon di su shon, despues bo tabata haña e religion katóliko, despues bo tabata haña Shell ku tabata take care di hendenan i despues ora Shell a bai a bin gobièrnu. Pa motibu di ku nan por a paga di e entrada di offshore. Entonces tin kuater ola di dependensia ku a kultivá un kultura di dependensia. Dus sigur mi ta eens ku esei, pero atrobe e tres olanan su tras ta tambe ta konta den esaki. Ok, masha danki. Bon, nos ta bai sigui ku e dos otro ekspertonan ku tambe falta pa hasi nan pregunta. Awor mi ta bai mesora pa e preguntanan ku ta bai haña atenshon dirèkt i reakshon dirèkt di nos debatantenan. Señor Pijper, promé pregunta na señor Elstak i despues e siguiente pregunta na señor Arrindell. Mi tin un, mi pregunta ta bai pa tantu Max i Dennis. Mi pregunta ta. Boso ta di akuerdo ku mi ku reparashon ta un konditio sine qua non pa nos di Kòrsou nos me pa sana nos mes di impakto sindromátiko di sklabitut transatlantiko riba Kòrsou i riba desaroyo di Kòrsou? Ku dor di e rapòrt Ketenen uit uit het verleden e desishon riba reparashon ya ta riba mesa i den skochi di gobièrnu hulandes pa nan disidí riba e nesesidat di entre otro Kòrsou pa un reparashon hustu i korekto ku por sana nos di e impakto sindromátiko di sklabitut ku mester evitá ku gobièrnu hulandes unilateralmente ta disidí kiko ta un reparashon hustu i korekto ku segun Hulanda ta nesesario pa Kòrsou, ku nos di Kòrsou tin e obligashon patriótiko i emansipatorio pa aktivá i pa nos mes definí kiko ta un reparashon hustu i korekto pa Kòrsou. Ku konsiderando e impakto pekuliar di historia di sklabitut riba situashon di Kòrsou di awendia, pa loke ta trata Kòrsou, mester pone énfasis riba ku reparashon mester ta dirigí riba futuro di Kòrsou, futuro di e kolektividat di Kòrsou i riba progreso i emansipashon di Kòrsou. I no na promé lugá riba e individuonan desendiente di esnan esklavisá, ku pa motibu ku, tumando na kuenta e relashon íntimamente estrangulá di sklabitut komo parti di kolonialismo. Señor Wever, mi tin ku redondá un seri di pregunta ku tur ta interesante ku ta pertenesé na e mesun tema, sí, e seri di pregunta. Ami no ke ta den. Sapatu di Max. Ta un pregunta e ta hasi. Reparti den subvragen. Ok, bon. Mi ta mati bisa e parti mas interesante. Si, pa nos redondá pa nos haña reakshon. Danki. Si. Dus, lokual mi ta bisa, si bosnan ta di akuerdo ku mi ku sklabitut ta parti di e sistema di kolonialismo, e sistema di neokolonialismo, E sistema ku nos tin awendia di rekolonisashon, anto e ora ei e punto ta bosnan ta di akuerdo ku mi ku ta nos mes mester definí kiko ta reparashon, anto nos mester sòru tambe ku den e pakete di reparashon ku nos tin ta dos kos ta esensial pa ta aden, uno rehabilitashon di Tula nos héroe nashonal i di dos e de laatste zin i di dos ku Estado di Reino Hulandes ta tuma akshon real i sinsero pa pone Kòrsou bèk riba e lista di non-self-government countries pa asina eliminá tur konfushon i inklaridat Danki pa señor kousa Weber. Mi konfushon. mester seri parti aki pa mi haña reakshon di mi debatantenan. Max. Bo katedra di memoria di Uruguay. Bo en berdad su Weber bai bastante amplio den su motivacion, pero sin mas si nos mira historicamente, to aki mi ke haci referencia na loke a pasa despues di dos guera mundial, hustamente na ciudad Wassenaar na Hulanda na 1952 a cuminsa discusion pa reparacion entre a bisa descendientenan victimanan di Holocausto Nazi i Alemania. Anto Alemania a demostrá den e kas aki un akto di un pais sivilisá. Un pais desente, sivilisá ta akseptá un eror, ta akseptá un daño ku a keda hasí na un otro grupo étniko. Ta p'esei mes den leinan internashonal ta rekonosé reparashon komo un akshon pa, en todo kaso, rekuperá i drecha loke a wòrdu dañá. I den rekuperashon pa kolonialismo i sklabitut, ku tin un embergadura muchu mas grandi, no solamente kua durashon, pero tambe e impakto ku ta tin riba e Prinsipalmente e ta bisa e poblashon afrikano, p'esei so kaba ta nesesario. pa nos kuminsá pensa den e direkshon di reparashon. I pa loke ta trata nos teritorio aki na Kòrsou, sigur si bo mira e impakto ku e forma di sklavisashon ku ta tin aki na Kòrsou ta tin riba nos poblashon en general, E efektonan, ami ta yama nan efektonan kumulativo ku tin ainda pa loke ta trata e manera ku prinsipalmente e afrodesendientenan aki na Kòrsou ta operá, mester bini henter un, laga bisa henter un movimiento di rekuperashon den kua edukashon, so mi mes ta un hende bini for edukashon, ta hunga un ròl hopi importante. E sanashon ei, e úniko manera ku e por bin ta dor di un kuadro reparatorio. Esei no sibi traha di. Danki Max. Señor Rindel, bo reaccion? Loke ami lo puntra ta den kiko nos ta bai hinka nos energia pa konstruí un futuro próspero. Manera mi a indiká kaba, ami ta di konvikshon ku pa realisá progreso ekonómiko i sosial, bo mester hinka bo energia den tuma inisiativa pa bini ku solushonnan pa problemanan ku ta relevante aworaki i mayan i ku otro hende ta willing pa paga p'e. Esei bo tin ku hinka bo energia den dje. Ami lo no konsehá un grupo di hende pa bai hinka nan energia den purba rektifiká kosnan den pasado, Problema di pasado, e úniko kos ta bai hasi esaki, esaki ta bai duna bo un défisit aserka pasobra bo ta hinkando bo tempu den kosnan ku no ta produsí sèn i no ta produsí e avanse ekonómiko ku bo ke i e tempu aki bo por a hinka den pensa kon mi por trese solushonnan na merkado na otro hende ku otro hende ta willing pa paga p'e. Asina bo ta krea progreso ekonómiko i sosial. Ok. Si, un reaccion cortico, si mi tin un tiki espacio pa esey. Tuma e microfono, baby. Microfono. Mi kier a remarca si no cu mi a haci un pregunta, anto mi a verwacht di haya contesta riba esun pregunta ey. Anto e pregunta tabata, Bo ta di acuerdo cu mi Ku ta nos mes mester definí. Anto niun ora so mi no a bai bèk den kosnan di pasado. Mi a bisa ku reparashon nos mes tin ku definí kiko ta nos reparashon pa nos por progresá, pa nos por emansipá. Anto mi tin e gevoel ku bo no a skucha mi so. Ok. Anto esei mi ta haña ta Danki, señor lástima. Pedro. Danki, señor Pedro. Kisas, kisas, señor Arindel, e solo hecho cu ta trata di reparacion, en bes di busca esey ke Hulanda, nos mes mester tuma rienda di djel, bo por duna un opinion riba esey? E mi contesta ta no. Dicon? Bo por motiva? Cu algun No, esey argumento mi nobo? elabora caba, no. Mi no ta kere bo tin cu hinca bo energia den algo asina. Bo tin cu hinca bo energia den cosnan cu ta productivo pa bo Ok. futuro. Bon, mi ta respetá esei. Anto nos ta ban pa e siguiente panelista. Señor Monk, ta bo espasio pa hasi pregunta na nos dos debatantenan. Un pregunta, un felis anochi. Un pregunta pa señor Max. E hopi dje kosnan ku bo a trese dilanti ta trata di paisnan ku ta riba nan mes kaba, no? Por ehèmpel, si bo kue paisnan den Caricom, hopi di nan ta independiente. Si bo kue, por ehèmpel, e afrodesendientenan na Merka ta den un pais riba su mes ku ta eksigí reparashon. I asina tin mas pais tambe, no? Awor, nos kaso ta totalmente diferente pasobra nos ta un kolonia. Anto nos ta bai eksigí reparashon. No serka nos gobernantenan ku nos ta skohe, pero serka otro gobernantenan ku ta determiná si nos polítika na Kòrsou. Anto mi pregunta ta e ora ei, ki ta bin promé ora ei, e eksigensia di reparashon òf e kaminda di liberashon? E kaminda di liberashon ta nifiká ora ei e kaminda di independensia? Esei ta mi pregunta. Of bo pasa ku dos pareu? Kua ta bin promé? Pero bo tin esun siguiente of bo ta laga Max kaba promé, señor Monk? Bo tin espasio. Ok. Max? Natural, mi ta kompletamente di akuerdo. En bèrdat, ehèmpelnan ku mi a duna ta trata di paisnan independiente. Den den mayoria kaso. Den nos kaso, en bèrdat nos ta un kolonia. Awor, ami ta kere masha tan den empoderá hende. Na momento nos sa ku den e fase ku nos ta awor aki, nos ta den un proseso di emansipashon i nos no a yega na e fase ainda ku hende ta ta bisa ku bo mobilisá sufisientemente e pueblo aki pa bo logra bo independensia. Mi ta un independentista personalmente. Mi ta kere den independensia. Ta e úniko manera en bèrdat ku bo por forma i stimulá i hiba bo pueblo dus dilanti. E dilema en bèrdat ta bira ku nos a mira ku ta tin movimientonan pa bai den direkshon di independensia. Por ehèmpel nos a tin un partido, Pueblo Soberano, ku a boga pa independensia i nos tur a mira kiko el a resultá. Dikon? Pasobra no ta tin un plataforma sufisiente fuerte polítiko pa karga e pensamentu independentista. Pasobra den momento bo tin e plataforma ei, e ora ei bo por kuminsá entamá en bèrdat un lucha kontra di Hulanda òf en todo kaso pa eksigí pa bo bira independiente. Pero nos tur sa den pueblo ainda e pensamentu independentista no ta bibando sufisientemente. Dikon? Pasobra polítikamente nunka for di ora nos nos a haña nos Statuut na 54, nunka no ta tin un movimiento ku a bisa tende. Statuut ta un fase transitorio pa bo yega na un independensia. Nunka no ta tin un movimiento polítiko ku a fomentá e pensamentu ei. Anto ei na e dilema ta sinta. Ami ta kere mas bien den traha bottom up. Kuminsá ku movimientonan ku ta den bario òf kon ke sea pa fomentá e pensamentu ei. Pasobra esei riba su mes kaba ta reparashon. Den momento ku bo ta transformá un hende, pone pensa ku un dia polítikamente e mester ta pará independiente riba su mes pia, e por hiba su pais dilanti, ta un proseso di reparashon e ta. Pero e proseso di reparashon ei mester kuminsá un kaminda, mester tin un movimiento ku ta fomentá e pensamentu ei. Anto esei lamentablemente nos no tin ainda. Señor Bond. Si bo por reacciona corto, si ta necesario, si no bo pasa na pregunta. No, no, mi ta pasa. Ok, danki, ta bay numa. Pa señor Arendel, bon, un serie di pregunta ta bin cerca mi pasobra segun mi e historia cu bo a conta over di sclavitud kesena mi no sa unda balece y ta bon pa bo duna nos e referencianan cu bo a E fuente. E fuentenan to. Pasobra nunka den humanidat no ta tin un esklabitut ku a yega na un deshumanisashon apsoluto di hende i den e volúmen ku el a sosodé pa yega na akumulashon di kapital di un proyekto polítiko, i esei a sosodé na dieskuater 92 bin ariba dor di Europa. Ki men esklabitutnan ku bo a menshoná den pasado no a no tabata desumanisante. Asta den Roma antiguo esklabonan ta sali liber i den otro paisnan ku bo a menshoná nan tabata kumpra nan libertat. Den e kaso aki ta tin un desumanisashon apsoluto di hende, desumanis'é kompletamente den volumennan ku nunka historia no a konosé ku ta alrededor di entre 12 pa 15 miyon afrikano, sin konta indígenan ainda den Latinoamérika. Ke men akinan bo ta bo tin un Europa ku a bira henter e oksidente a krea su rikesa dor di genosidio, asesinato, esklavisashon di hende. 90 miyon indígena i afrikano a Peresé a wordo asesiná entre 14 92 te ku 18 i piku. Anto, bo ke bisa nos ku e pasado ei nos tin ku lubidá. Anto mi pregunta ta, Kiko ta dignidat pa abo? Ok, danki pa e pregunta. Señor Rinaldo. Sorry, e de laatste parte di dignidad mi no ta comprende completamente, meneer Monk. Señor Bob. Ta lógiko ku bo, si bo ponencia ta ku laga pasado atras, anto si un violadó ta viola bo yu muhé, anto bo ta buska hustisia kontra e violadó, anto bo por tin dignidat. Anto pueblonan su pasado no ta dies ni 20 ni 30 ni 100 aña. Pueblonan su pasadonan ta siglonan. I e ta wòrdu marká den nos presente. I esei ta forma dignidat di un pueblo. Anto e ta den kolektivo, anto bo ta ñe den hende tambe. Ta p'esei mi pregunta ta, kiko ta dignidat pa abo mes? Mi ta bisa bo ku bo tin si òf no, pero ki bo ta definí bou di dignidat? Pasobra reparashon Ta un parti di e proseso di un hustisia. Kaminda bo ta buska sanashon pa bo dignidat di un proseso humanisante pa un pueblo. Anto si bo ta bisa nos, tur esnan ku a fayesé den òf ku a wòrdu asesiná den e lucha pa nan libertat, pa nan derechonan, lubidá nan numa, lubidá eseinan, nos ta sigui bai dilanti. Anto e ora ei e palabra dignidat ke ta nifiká pa bo? Esei ta mi pregunta ato. Por tin Bo por tin ekonomia sin dignidat? Bo por respetá un trahadó? Bo ta bisa nos tur oke, ban den futuro hasi ra ra proseso ekonómiko. E trahadó ku ta trae nan, si bo tin dig si bo no tin dignidat, kon bo ta aselerá e proseso ei? Ke men, dignidat ta e palabra fundamental den e totalidat aki. Si bo no tin dignidat, bo no por buska reparashon. Oke, señor Mon, danki. Señor Fácil. E ta mas, e ta mas.